Witajcie wszyscy. Bardzo się cieszę, że się poradzimy zaś trafić we ten świąteczny czas, bo dziśki je niedziela zmartwychwstania, dziśki są święta wielkanocne. No i to z kuli tego pierwsze co, to ja wam chcę roztomili życzyć. Pierw, co byście byli zdrowi bez całuki rok i też, żebyście mieli radosne te święta, żebyście mieli radość we te święta. Wiecie, że w rozmaitych językach, nie, i w rozmaitych kulturach to richtig takie są te życzenia, nie, na te święta wielkanocne, radosnych świąt albo wesołych świąt, bo tu się rozchodzi łota radość. No toż, także pomyślała se, że dziśki tak wam kapka byda go dała łoty radości, tak ino prędko. I co to z tą radością je, że my nie zawsze się poradzimy tak radować i tak cieszyć. Bo patrzcie, niekiedy to je tak, że taką radość jak mamy, nie, to jo Ameryki nie odkryja, jak powiem, że radość jest do nas dobra, no i nie trzeba być psychologiem, co by wiedzieć, że to jest fajna emocja i je do nas dobrze, co by my się radowali. Ale roztomili, niekiedy tak mają, że jako się tak mają tej radości trochę, jak się tak cieszą, nie, to zaroski im tak coś we głowie padło. Ja tak można nie tak nie ciesz się za wiele, nie, bo można co złego się stanie z tego. Albo to można nie ma dobre tak się cieszyć, nie, tam się radować, nie, to tak nie jest fajne. No i to roztomili nie ma dobre tak se myśleć. Ja wiem, że niektórzy tak mają. Ja myślę, że wiele ludzi tak niekiedy ma. I psychologowie by powiedzieli, że to jest takie hobby sabotowanie tej radości. Tak zrobić, co by my się tak nie za fest cieszyli, bo można to nie ma dobre. Można coś się stanie, albo co. I trzeba się czegoś takiego pozbyć, roztomili, bo to nie ma dobre tak myśleć. Ja wiem, można wam kiedyś ktoś tak głupio coś powiedział, że tak je. Albo było tak, że tam cieszyliście się, radowali i coś się zaroski stało złego, no i tak wam się skojarzyło, ale roztomili, to nie ma, prawda, że jak ktoś się cieszy, to zaroski będzie coś złego z tego. Nie. Cieszenie się, radowanie się, to jest fest ważna i fajna emocja i to jest fest ważne do naszego zdrowia psychicznego. No to co idzie zrobić, żeby ta radość mieć i żeby, jako że powiedziała, nie sabotować tego, nie? Pierwsza rzecz, no to se idzie tak powiedzieć, nie? Jak Jorzech powiedziała, że to nie ma prawda. Można, ktoś wam tak powiedział, można tak było, ale to był przypadek. I to nie jest tak, że roztomili coś się musi zaroski stać, bo wy się tam radujecie. A druga rzecz, to jest takie coś, żeby ta radość mieć, to dobrze jest, roztomili, jak my są trochę wdzięczni. I o co się rozchodzi? Niekerzy to tak szumnie gadają na to praktyka wdzięczności. A rozchodzi się o to, co by każdego dnia znosić taką małą rzecz, choćby jedną rzecz, a można więcej, za które my są roztomili wdzięczni. Wdzięczni Bogu, jak w to wierzy w Boga, albo wszechświatowi, albo naturze, albo światu, albo jako tam chcecie to nazwać se, albo sobie, za co my są wdzięczni. I znoś dziennie taką choćby jedna, choćby mało rzecz, którą mamy, albo którą nam się zdarzyła, za którą my są wdzięczni. No i z kuli tego my będziemy mieć zaroski więcej radości. No i też idzie, znoś se takie małe rzeczy, które dawają nam ta radość. I to można być albo tam jakie czytanie, albo tam w ogródku coś tam robienie, albo zaś bawienie się ze dzieckami, albo tam jako rajza na kole, albo pływanie, a można granie na jakim tam instrumencie. Roztomajte rzeczy to mogą być, które nam dawają radość. No i to też se idzie znoś i z tego ta radość mieć. No to myślę, że ino te radziśki jeszcze raz roztomili, chcę wam życzyć wesołych, radosnych świąt, co byście se poradzili, ta radość znoś w takich małych rzeczach i co byście jej mieli pełno
bez cołki rok. I co? Pożegnamy się. Jak się wam podoba, to tam dejcie ta łapka w górę, dejcie ta subskrypcja i do zobaczenia zaś. Pyrsk.